c'est merveilleux parce qu'on voit la gloire de Dieu, les étoiles, les comètes, les galaxies. Et m'a-t-il dit, je suis devenu poète. Malheureusement, il est devenu poète. C'est de la mauvaise politique. Alors, pour terminer, moi qui pourrais parler des heures à ce sujet, j'aime beaucoup. Et la Méditerranée, actuellement, est une mer un peu orpheline parce que les Méditerranéens se battent entre eux et ce n'est pas fini. On voit à quel point l'islam des fanatiques, l'islam des terroristes est en train de vouloir dominer la Méditerranée, ce qu'il ne fera pas, parce que ce sont des fous qui n'ont pas les moyens de leur vie. Il y a des fous qui ne connaissent pas à des fins, hélas, criminelles et destructrices. Mais il y a des pays qui ont, comme nous le constatons en Espagne, qui ont des problèmes intérieurs. Actuellement, il y a des pays méditerranéens. Madame la porte-parole du gouvernement précédent nous a donné il y a quelques jours une leçon à partir de l'Espagne. J'avais envie de lui dire, chère madame, merci de cette leçon, et j'aurais voulu que dans votre leçon, vous nous parliez des difficultés de l'Espagne avec le problème basque, avec le problème catalan. Là, qu'est-ce que vous avez à nous dire? Il y a le Proche-Orient avec la Syrie, avec l'Irak, avec la montée des conflits probables entre les sunnites et les chiites, représentés les uns par ce puissant pays qu'est l'Iran, et les autres par cet autre puissant pays qu'est l'Arabie saoudite, pour des raisons liées à ses besoins en économie et à ses richesses. Mais enfin, la Méditerranée, et puis il y a tout ce problème des migrants que je n'ai pas le temps d'éviter, mais qui est un problème dramatique et dont on ne voit pas les fins. Je pourrais m'arrêter sur ce constat malheureux, sur ce constat d'impuissance. Je ne le souhaite pas, parce que la Méditerranée a été véritablement une de ces mers qui ont toujours rebondi. Et j'espère que le monde arabe rebondira. J'espère que l'Europe se fera. Et j'espère que toute l'accumulation de culture et de dialogue culturel entre les pays méditerranéens et les religions méditerranéennes et les philosophies méditerranéennes nous ramèneront un jour à cette sagesse dont la Méditerranée a toujours été porteuse au fil de l'histoire. Je suis partisan de cette réflexion de Gandhi. J'aime beaucoup Gandhi, je me rends quelquefois en Inde pour partager l'atmosphère de la pensée de Gandhi. Gandhi dit, dans ses lettres à l'ashram, il dit ceci: mon sentiment, écrit-il, est que les nations ne peuvent être réellement une et que leur activité ne saurait conduire au bien commun de l'humanité entière, à moins de reconnaître expressément la loi familière d'amour dans les choses nationales et internationales, en d'autres termes, dans l'ordre politique. Les nations ne peuvent être civilisées que dans la mesure où elles obéissent à cette loi.
Je rêve à ce surhaussement. Et je voudrais terminer, j'aurais d'autres choses à dire, mais je voudrais terminer, je suis poète. La Méditerranée est un grand lieu de poésie, avec de très grands poètes dans l'histoire, dont le premier de tous, qui a été Homère. Et grâce à Dieu et aux dieux, nous parlons d'Homère, la Méditerranée n'est pas totalement en situation de sombrer, car des mers peuvent sombrer. La Méditerranée se sauvera parce que, je l'espère, l'Europe finira par se faire, parce que, je l'espère, les Russes cesseront de jouer ce mauvais rôle de diviseur de l'Orient face aux Américains qui, eux, ont pour principale préoccupation de sauver Israël et le reste ne les intéresse pas. Un jour viendra où peut-être une dimension humaine née en l'humanisme, née en Méditerranée, se manifestera. Dans l'histoire de la poésie, les deux premiers grands poèmes d'amour sont nés l'un et l'autre en Méditerranée. Le premier, c'est l'Iliade. L'Iliade conduit à la catastrophe, ou du moins à l'effacement de l'homme devant les dieux. Et puis il y a l'Odyssée. L'Odyssée, c'est à remonter point par point, île par île, escale après escale, le temps de l'espace, le temps et l'espace de la catastrophe, et par Ulysse interposé, Ulysse qui part à la recherche de sa femme. Il n'est pas très pressé, parce que sa femme fait peut-être un peu trop de broderie, un peu trop de tapisserie, et que les hommes s'ennuient un peu avec des femmes qui font beaucoup trop de tapisserie le jour pour les défaire la nuit. Enfin, moi, je ferai comme Ulysse, je me promènerai beaucoup avant de retrouver ma femme à la tapisserie. Monsieur Potier, s'il vous plaît, je vous demanderai de conclure. Concluez, s'il vous plaît. Permettez-moi de dire, j'ai fini les trois lignes, que celui, donc c'est Ulysse, vous m'avez interrompu et vous m'avez fait perdre une ligne. Il ne faut jamais désespérer du retour d'Ulysse. Que la dernière parole soit donc une parole d'espoir, qu'elle soit une parole de poésie. C'est à Georges Séphéris, qui a été mon ami, autre grec, une nouvelle littérature, que j'emprunterai cette parole d'histoire et de poésie mêlée. Cette parole pour demain, il écrit, entre l'équinoxe de printemps et l'équinoxe d'automne, voici les eaux vives, voici les jardins, voici les abeilles qui bourdonnent dans les branches et bruissent dans les oreilles d'un enfant. Et là, le soleil et les oiseaux du paradis, un grand soleil, plus grand que la lumière. Merci. Merci, M. Potier. Désolé de vous avoir interrompu, mais nous sommes pris par l'impératif du temps. Vous savez qu'aujourd'hui c'est la Juma, et il y a des personnes qui vont aller à la prière. Je demanderai à nos autres intervenants, s'il vous plaît, de respecter la limite du temps qui est, hélas, très très courte, de 10 minutes chacun et chacune. Avant de passer la parole au prochain intervenant, M. Michel Maïti du Liban, je voudrais juste vous remercier de nous avoir donné cette vision à partir de la Lune, c'est-à-dire on voit de loin cette Méditerranée. Et il est vrai que c'est la muraille de Chine que l'on voit, la seule construction humaine de loin. Pourquoi les Méditerranéens sont allés dans l'océan Indien? C'est à cause des épices et de la soie. C'est un accident de parcours. Oui, ils ne savaient pas qu'il y avait quelque chose là au milieu. Alors, je passerai la parole à monsieur. Aux relations internationales, il
fait du journalisme télévisé, il est éditorialiste à la radio, il est écrivain. Monsieur Maïki, vous avez 10 minutes. البحر المتوسط ذاكرة الشعوب الخلاقة، واستفاض بالكلام الشعر، الحضارة، الثقافة وبالإنسانيات. حب ضيف على اللي تفضل فيه صديقي الأستاذ ستيتي. البحر المتوسط صحيح هو ذاكرة الشعوب، هو أيضا ثلاثي المغازي. هو الأرجوان، اكتشاف الأرجوان يلي كان لباس الملوك يعني السلطة. هو الحرف يلي انطلق من جبيل، مدينة حتى مشيت مدينة صديقنا الأستاذ مرسال خليفة. ثم الشراع اللي انطلق من شاطئ فينيقيا وارتاد العالم، وبعرف كثيرين كانت الانطلاقة الأولى للعولمة قبل أكثر من 2000 سنة. البحر المتوسط كما قال فرنان بروديل non une mer mais une succession de mers et plusieurs civilisations. ثلاثة هو قبول التعدد والاختلاف الإيجابي الخلاق ضمن الوحدة والتناغم الإنساني. طبعا هذا البحر التقت فيه الحضارات القديمة كلها، يعني لبنان، روما، حضارة الفراعنة، بلاد ما بين النهرين، المدن الإغريقية، صقلية، الحضارة الإسلامية بالغرب الأوروبي في الأندلس، الإسلام التركي في يوغوسلافيا. أريد أن أضيف إلى تاريخية هذا البحر. البحر المتوسط اليوم هذه البحيرة تعج بالمدمرات والغواصات وبتصارع نفوذ وعلاقات الدول شرقا وغربا. الكلام على التفاعل الحضاري، طبعا الطيبين بالعالم وأصحاب النوايا الجيدة نتكلم على هذا التفاعل الخلاق. واقع الحال اليوم ذكر قبل قليل الأستاذ ستيتي بشكل إنساني طوباوي، لكن واقع الحال هو مختلف تماما. البحر المتوسط كان في الماضي ملتقى حضارات وتفاعل خلاق. هو اليوم مع الأسف الشديد مع غيره من البحار والقارات هو مسرح الفوضى الخلاقة كما يحلو لبعض صناعي القرار في الغرب. هو مسرح لفوضى خلاقة ولادت دمار وتغيير خرائط في العالم. طبعا ما رح أطول كثير بالكلام تعريفا بدور المتوسط وبذاكرة شعوب المتوسط التي نريدها دائما خلاقة وإنسانية. الانتماء فقط إلى البحر المتوسط بعرفي أنا يقزم عولمتنا الإنسانية. يعني نحن اليوم في أسفار إلى اكتشاف مجرات أخرى خارج الأرض لغير سبب. التقوقع فقط ضمن البحر المتوسط يعني تقليل من انتماء الإنسان. بمعنى آخر نحن شهدنا قبل فترة، قبل حوالي أسبوعين، الموافقة على قمة باريس حول البيئة التي وافقت عليها 170 دولة من العالم في الأمم المتحدة. طبعا يعني نحن البحر المتوسط كان بحيرة جمال وبحيرة نقاء،
اليوم أتكلم عن بحر لبنان مثلا، يستحيل أن نصطاد سمكة. وأتكلم على كثير من البحار. دمرنا هذا البحر، دمرنا هذه الأرض، وننتقل إلى تدمير ربما كواكب أخرى إذا توفقنا يعني بذلك. صحيح نحن متوسطيون، لكننا أيضا عولميون بهذا المعنى. يعني نتطلع ليس فقط إلى خلاص هذه البحيرة. نحن اليوم مهمومون بكل قضايا العالم. يعني اليوم نحن نتابع انتخابات الرئاسة الأمريكية، ونتوجس مثلا من وصول شخص مثل ترامب إلى رئاسة الولايات المتحدة الأمريكية. يعني هذا الرجل مثلا بطروحاته، سواء كان حول المرأة أو حول الكراهية أو حول المواقف الأخرى العدائية، يذكرنا بشكل بعيد بطروحات الرئيس جورج بوش الابن وما صنع في الشرق الأوسط. نحن نخشى من ذلك، وهذا هم. سؤال آخر مثلا، هل يصل باكستاني إلى عمدة مدينة لندن؟ سؤال أيضا. نحن نهتم بنسبة نمو الصين. نحن بالشرق والصين في آخر الدنيا. يعني بمعنى آخر، نحن بهذه العولمة لم يعد البحر المتوسط فقط هو هم بالنسبة لنا وذاكرة وملجأ واحتضان. نحن كوكب الأرض التي مع الأسف الشديد ندمرها. أخيرا وبعجالة أقول، صحيح نحن متوسطيون بحضارتنا، بالتقاء الأديان التوحيدية، بانتمائنا الإنساني، بالشعر والخمر والمرأة والشعر وما تريدون. نحن صحيح متوسطيون، لكننا أيضا أبناء هذا الكوكب الجميل. عسى بانتمائنا لبعضنا البعض وحمايتنا له نستمر أن تكون إنسانيتنا أكثر إنسانية لمجد هذا الخلق. وشكرا. Merci, monsieur le professeur Maïki. Vous avez repris un des paradigmes de la présentation, qui est la mise en relation de l'espace méditerranéen avec d'autres espaces, et notamment l'océan Indien. Je pense qu'il y a un dialogue fécond entre la Méditerranée et l'océan Indien. Et monsieur Stetty, vous avez raison de souligner que les Phéniciens, avec les techniques de navigation quittant le cabotage pour aller plus loin, ils sont même venus à l'île Maurice, la petite île qui est extraordinaire. Ça a désenclavé. Pourquoi c'est ce terme de désenclavement, désimaginaire, parce que l'espace méditerranéen ne se construit pas de façon seulement culturelle, religieuse, linguistique, mais aussi par l'imaginaire et des imaginaires. Je voudrais maintenant donner la parole à Madame Aislea Leizola, qui vient du Pays Basque et qui pourra nous éclairer sur le point: est-ce que la Méditerranée, c'est un trait d'union ou c'est une mer de la division? No funciona. Quiero agradecer al festival y esta conferencia, y he querido empezar mi intervención en euskera. Soy antropóloga y profesora en la Universidad del País Vasco, y para algunos quizás será conocido la existencia de una de las tesis que explican o que pretenden explicar el origen del euskera, de la lengua vasca, la relaciona con el amazigh, con el bereber, y por tanto esto nos pone en relación en términos de filología lingüística para algunos. El euskera es una lengua aislada, cuyo origen se desconoce, y
este es uno de los puntos que nos del mundo, que es el Mediterráneo. Quisiera también haceros partícipes en esta reflexión de una serie de puntos, empezando por la cercanía con Melilla y el peso de la historia no tan lejana, de un contexto de colonización, la referencia al monte Gurugú, que en la actualidad está vinculada a los intentos de los emigrantes por atravesar la valla, por esa división de este Mediterráneo que se piensa como un espacio común, pero como un espacio también de división, como un espacio cerrado, como un espacio cada vez más como un espacio de fortaleza. Para nosotros la referencia al monte Gurugú es más antigua, viene de principios del siglo XX a través de los versos de un improvisador en euskera, Fermín Imaz, que en 1909 habla de la guerra, de los afrontamientos entre la población rifeña y los... Con esta reflexión sobre el Mediterráneo, no solo como un punto de unión, pero también como un punto de confrontación, como un punto de conflicto y de complementariedad, y sobre todo hacer hincapié en la idea de que el Mediterráneo ha sido presentado, ha sido pensado como una cuna de civilizaciones, pero ha sido también un espacio no solo para la reflexión, sino también de reflexión. Se ha pensado en el Mediterráneo como un espacio en sí, como una entidad. Se ha pensado como una entidad, mencionado en varias ocasiones las referencias históricas a diferentes imperios que han pensado el Mediterráneo como una unidad territorial en términos políticos, y es cierto que la existencia de un gobierno, de una administración que no siempre es compartida, pero que sí es común. Y esto es para el estudio y para la reflexión. El Mediterráneo también ha sido el punto de partida de la tesis de Fernand Braudel. Abre la puerta a pensar una nueva forma de hacer la historia, no pensando solo sobre las instancias del poder, sino también sobre la gente. El Mediterráneo también ha sido un campo y un espacio para la reflexión y un campo de estudio, en el sentido en que después de la Segunda Guerra Mundial, de la antropología lleva a los antropólogos a desplazar su mirada de otros contextos para dirigir su mirada a un Mediterráneo que es descubierto como un lugar de culturas, en plural, de identidades, y dando lugar a la creación de una... Herzfeld, por ejemplo, entre otros, que han contribuido también con su trabajo a crear esta idea de un Mediterráneo como espacio de estudio y de reflexión. Quisiera apuntar la contribución de otro antropólogo notable, Fredrik Barth, que desgraciadamente falleció a principios de este año. En 1969, es decir, 20 años después de la publicación de la tesis de Braudel sobre el Mediterráneo, escribe un libro que va a cambiar sustancialmente la visión sobre cómo se construye la identidad, que es la traducción al castellano, al español, es los grupos étnicos y sus fronteras, en las que plantea y Fredrik Barth aporta una visión dinámica en la que incide sobre la manera en la que se construye la identidad a partir de la relación con el otro, a partir de la relación con quien está enfrente, esta relación central. Por tanto, las aportaciones de Fredrik Barth sobre la construcción de la identidad, de adscripción, en la forma en que cada cual se presenta, en la que cada cual se define y en la forma en la que es definido y percibido por los demás. Esas dos concepciones no siempre
van de la mano, no siempre se superponen, y esto es uno de los grandes puntos de fricción, uno de los grandes puntos de origen de muchos conflictos. Y ya para acabar, quisiera traer aquí Joseba Sarrionaindia, que un siglo después que Fermín Imaz, es decir, en 2010, ha escrito un libro impresionante llamado en euskera Moroak gara behelaino artean, cuya traducción sería ¿acaso somos moros bajo la niebla?, en la que reflexiona sobre la construcción de las identidades, sobre la alteridad, sobre esta imagen del otro que en el contexto español está muy vinculada a la idea del moro. No somos moros, tampoco vascos, y como no somos nada, podemos decidir qué queremos ser y qué queremos hacer. الكتاب بعنوان شمس الله تسطع على الغرب، وهو كتاب والكاتبة الألمانية اسمها زينجريد غونكا. نميل إلى أو نجعل هذه الكلمة قرينة ولصيقة ووثيقة بالعنصرية التي تشتق منها بلاء، وإنما نقول هذا إحقاقا للحق وتأكيدا للتاريخ، لأننا شعوب وقع فيها مزج واختلاط بما فيها الأمازيغ والعرب والناس. أعود إلى كاتبة زينجريد تدون من الشواطئ أو سواحل الأطلس إلى وأنها تستدل في تاريخها ببعض الكلمات التي تأتيها وتقدمها مستعملة الحجج الدامغة والبراهين القاطعة، فتقول على سبيل المثال كغيظ من فيض، تقول حتى كلمة مصر سوف تستغربون كثيرا، حتى كلمة مصر هي كلمة أمازيغية، هي تقول ذلك، وسأقول لكم كيف. تقول إن هذه المصر التي موجودة حتى في القرآن الكريم في الذكر الحكيم ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين، تقول إنها كلمة قديمة جدا مستعملة من شقين، مس تعني في اللغة الأمازيغية ابن أو أبناء، ورع هم الفراعنة عباد الشمس رع، لأن أخناتون هو الذي دعا أول من دعا إلى التوحيد، فدعا الفراعنة بأن يبتعدوا عن الآلهة المتعددة التي كانت موجودة برع. وتعلمون أن وتفقد أذن يستمع إليها، وتفقد الكلمات السياسية التي تحمل الرصاص المضاد. والغريب في الأمر أن أعضاء من الطبقة الأكاديمية في أوساط الجالية في أوروبا وفي هولندا على وجه العموم يعارضون التدخلات باستمرار، ويرفضون هذه الخطة، ويقولون إن ما يقوله أبو طالب ما هو إلا مواقف سياسية، وما هي إلا خدمة في الكرسي الذي يجلس عليه السيد أبو طالب. أيها الحضور الكريم، فعلا في المغرب تعلمت القراءة والكتابة، وتعلمت أيضا فلاحة البطاطس، فإذا ذهب الكرسي تبقى الأرض وتبقى البطاطس. فعلا الجلوس على كرسي في المدينة الثانية لهولندا هو مسؤولية كبرى محليا وطنيا ودوليا. على أكتاف هذا العبد الضعيف مسؤولية بناء مجتمع متعدد الثقافات، مجتمع متسامح، مجتمع ديمقراطي يؤمن بقوة الأغلبية ويؤمن أيضا بحماية الأقلية. لا ديمقراطية للأغلبية دون حماية الأقلية كيفما كان نوعها. مجتمع يرفض الميز بين البشر بكل أنواعه، مجتمع ينظر إلى المستقبل وهو يبتسم إلى ما قادم إليه ولا يحزن على ما فاته. مدينة أحبها وأريد أن أستمر في الدفاع عنها مستقبلا. في مدينتي أرفض أن ينام أي إنسان في الشارع. أدنى مستوى الكرامة النوم في الشارع.
ما علاقتي مع المغرب ومعكم أيها الحضور الكريم سيستمر إن شاء الله ما دمت حيا، معتزا ومفتخرا بمسقط رأسي. قمة هذه البلاد الراسخة وقاعدته العريضة في جو من الاستقرار والتقدم. وآخر كلماتي إليكم هذا الصباح: حفظكم الله جميعا ودمتم في رعايته وحفظه. وآخر شيء أريد أن أختم بهذه الكلمة هو من الذكر الحكيم: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى. Merci, Monsieur Boutaleb. Merci. Merci de ce propos de sagesse. Maintenant, nous allons procéder à l'hommage spécial. Voyez ce parcours, je pense que nous avons beaucoup d'émotions en ce moment. Je suis particulièrement ému du geste de la mémoire que M. Boutaleb nous a montré ici face à l'éducation, à ce monsieur qui lui a appris l'alphabet. Je pense que la clé est là. C'est l'éducation qui est à la base de la lutte contre tous les extrémismes. Et si nous n'avons pas cet alphabet comme clé, comme sésame, nous serons condamnés à nous entre-déchirer, comme dit Martin Luther King. Au lieu de vivre comme des frères, nous nous tuerons comme des imbéciles. Je voudrais juste, avant la remise de ce prix, dire une petite pensée d'Edgar Morin, puisque nous sommes ici dans la pensée de la complexité. La Méditerranée est complexe. Cela nous mettra tous d'accord. Monsieur le poète, monsieur le diplomate, monsieur l'académicien et toute autre personne. Edgar Morin dit, en parlant de l'identité méditerranéenne: mes jeunes vous diront que toutes ces identités méditerranéennes successives se sont unies, symbiotisées en moi. Et au bout de ce périple bimillénaire, la Méditerranée est devenue une patrie plus profonde encore. Les papilles de ma langue sont méditerranéennes. Elles appellent l'huile d'olive. Elles s'exaltent d'aubergines et de poivrons grillés. Elles désirent les tapas ou les meses. Mes oreilles adorent le flamenco et les mélopées orientales. Et dans mon âme, il y a je ne sais quoi qui me met en résonance filiale avec son ciel, ses îles, ses aridités, ses fertilités. Méditerranée, notion trop évidente pour ne pas être mystérieuse. Merci. Maintenant, je demanderai à M. Boutaleb, de prendre la parole pour présenter l'hommage, s'il le veut bien. لم يعد لي ما أقول بعد كلمة الأستاذ قيل الكل. سوف أكتفي فقط بتقديم الذرة. يلا
Mesdames et messieurs, j'inviterai deux personnes pour vous dire quelques mots très brièvement. D'abord, M. Ronnie Stricker, son Excellence Ronnie Stricker, ambassadeur des Pays-Bas depuis septembre 2012. Et ensuite, je demanderai à la sœur de M. Boutalev de dire quelques mots sur son frère. M. Ronnie Stricker, à vous la parole. Mais par contre, il y a des impératifs de temps. Je demanderai d'être bref, monsieur. Je suis اسمي رزق ليلي أستاذ تاريخ من تونس. نشكر الجميع الحضور. كلمة فقط يا أقل من دقيقة. يعني الحديث في هذا الموضوع على المتوسط وغابت يعني كلمة قرطاج أو مدينة قرطاج. قرطاج بالفينيقية تعني البحث قرط حدش، البحث عن عالم جديد. وهذا هي من ناحية رمزية أهمية الحديث عن المتوسط، هو البحث عن عالم جديد. وهذه هي الفكرة الأساسية في بناء مفهوم المتوسط، يعني قرط حدش، المدينة الجديدة أو العالم الجديد. ولذا يوجد في العالم يعني اسم مدينة قرطاج أكثر عدد يعني من أسامي المدن، كل المدن في العالم. اسم قرطاج موجود في آسيا، في أمريكا، في أوروبا، في إفريقيا إلى غير ذلك. لأن حلم الشعوب هو بناء عالم جديد، عالم من أجل العدل، عالم من أجل الإنصاف، عالم بدون عنصرية. هذا ما يعني باللغة الفينيقية اللي أقرب من الأمازيغية، هي أقرب لغة للفينيقية، أي معنى العالم الجديد هي يعني قرط حدش هو بناء عالم جديد، عالم عادل، عالم بكل حرية. وشكرا. Très rapidement, je donnerai la parole à cette dame qui fait, depuis un moment, je pense qu'elle va partir. Bon, c'est rapide. Je dirais juste mon admiration. Je suis écrivain algérien qui vit en France et qui est parti à 9 jours près. Comme c'est Abou Talib, moi j'étais parti le 8. أبو طالب أحمد تشكر كني وتشكر حضور مرة مزيانة بقراب، تشكر المسؤولين جان خمي هرجان، تشكر الصحفيين مرة يمكن يحضر دنيتا، تشكر السيد العامل النظر، تشكر المشرفين جان النظر مشرف حسين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مش شوية نخبر شوية السي أحمد أبو طالب. السيد عظيم والجامد جذوما ذحني نطاس سعيد زي نطاس نشيز كمين جدي مزيانا عام ونص جاري كيس بدا بخان جميع طوالي مزيانا مرا حدا يكتيش حد أمود طلب قرار خاص وإزما هذا يعاوني بالتركيب يعني. تعطلقت تما السند عظيم. يتعاوني بدا في زراقة غريب بدا قد راح الراس. وجه مشان وجه امستردام وجه روتردام وجه دنهاخ وجه مشان وغصرحه. الحمد لله هذا من فضل ربي. تورنت اللي توجه من دوم غايني غدايس كلشي تورنت ستة ونص انت تحبها يتحبها نبدا مبارك تاسك خفنس يعني جد لازم خزام لي الشيء. المهم شكرا لكم، شكرا جزيلا والسلام عليكم. Carte, mais c'est ma carte de visite. Alors, c'est-à-dire que ça me permettra quand même d'être très très bref. Et je suis d'abord très honoré parce que moi, en tant qu'ambassadeur des Pays-Bas, je suis le premier qui se trouve maintenant dans la position de pouvoir féliciter
Monsieur le maire de Rotterdam, Ahmed Abou Taleb, avec cette trophée, cet prix très très honorable. Mes félicitations, Monsieur le maire. Je connais Monsieur le maire depuis à peu près 4 ans et je me rappelle très très bien notre première rencontre. C'était à la mairie de Rotterdam où j'ai été reçu, je pense en août 2012, avec un petit repas. Je me rappelle quand même le repas parce que c'était un petit déjeuner avec un uitsmijter. Un uitsmijter, c'est un œuf plat avec 2 sandwichs. Il n'y a pas de repas plus hollandaise que ça. Et ça, je me rappelle très très bien. On fera le tagine aujourd'hui, mais ça, c'est pour plus tard. Et alors, depuis le août 2012, on a eu beaucoup de contacts de temps en temps pour des raisons évidentes. Et c'est pour ça que je suis très fier aujourd'hui, pour 3 raisons. D'abord, pour pouvoir bien sûr féliciter M. le maire, Ahmed Abou Taleb, et aussi pour voir que il a fait tout ça avec beaucoup d'efforts, avec beaucoup de discipline, avec beaucoup de travail en fait. Ce n'est pas quelque chose qui arrive automatiquement, c'est dans ce sens un Hollandais qui le mérite et qui l'a mérité et qui a beaucoup ajouté, je le dirais et je dis clairement à notre société. Merci beaucoup pour ça. Et qui aussi est un exemple énorme pour notre société, pour la société hollandaise, c'est-à-dire qui veut, en tant que Hollandais nouveau, Hollandaise nouvelle, qui peut aussi succéder. On peut réussir dans notre société. Et pour ça, je suis très fier. Deuxièmement, parce que je représente aussi, comme aussi Monsieur le maire, et comme d'autres, parce que j'ai vu aujourd'hui beaucoup plus de compatriotes, de représenter une société en large qui permette aux immigrants de réussir dans notre société, de réussir politiquement, économiquement et socialement. Et ça demande une liberté, ça demande accès, ça demande un aspect, une société ouverte, parce qu'il faut quand même pouvoir accepter des personnes qui viennent d'ailleurs dans notre société. Et moi, ce n'est pas toujours facile, ça exige un travail constant et ça exige aussi un travail qui a été représenté et évoqué aussi par le maire lui-même, de se combattre pour la démocratie, la liberté, la dignité. La liberté d'un est aussi une obligation pour une autre, de défendre pas uniquement la majorité, mais aussi les minorités, de combattre alors toutes les tendances extrémistes, l'islamophobie bien sûr, mais aussi l'antisémitisme par exemple. C'est une tâche constante que nous avons dans notre société, et c'est-à-dire c'est un travail de chaque jour pour défendre cette société. Troisième raison, et très très bref, je suis très fier d'assister à cette cérémonie quand même à Nador, une ville, une région qui m'a accueilli toujours avec une chaleurosité énorme. C'est très émouvant toujours. Je sais que c'est aussi une sorte de noyau entre les Pays-Bas et bien sûr aussi le Maroc. Et alors j'espère aussi que l'étape que nous célébrons aujourd'hui va nous donner la possibilité de construire plus de relations dans n'importe quel domaine entre nos deux pays et bien sûr aussi entre les Pays-Bas et la région de Nador. Et c'est pour ça que je finis en disant quand même, vive le maire, M. Ahmed Abou Taleb, vive le Maroc, vive les Pays-Bas et vive la région de Nador. Merci. Merci.
سأكون موجزا في كلمتي. لم أكن قد حضرت ولو كلمة واحدة أقولها في هذا اللقاء نظرا لقامة السادة الحاضرين الذين قالوا وتكلموا تحدثوا عن المتوسط ثقافة وإنسانا وتاريخا. إلا أن أمرا ألح علي في أن أدلي بهذه الشهادة والتي قد تكون فيها مفاجأة للمكرم اليوم، حبيبنا وصديقنا وابن منطقتنا الأستاذ أحمد أبو طالب. والمفاجأة وقعت أو حدثت منذ أكثر من 16 عاما. كنت قد استدعيت من طرف انستيتيو تياتر اوف كينغدوم في امستردام سنة 2000، بمعنى أن الحادثة أو المناسبة وقعت قبل حتى خطاب أجدير الذي تفضل به جلالة الملك في انفتاحه السامي حول الهوية الأمازيغية لغة وحضارة، وقبل حتى أن يكون هناك معهد ملكي للثقافة الأمازيغية أو قناة ثامنة أمازيغية. استدعيت رفقة 4 عناصر يمثلون المسرح الأمازيغي، عفوا المسرح المغربي، وكنت الوحيد في المملكة المغربية الذي مثل المسرح الأمازيغي في تظاهرة أقيمت بهولندا وبالضبط في أمستردام وروتردام وبتريخت في قاعة أو في متحف بني سنة 1700 وكذا، يعني قديم جدا وبناء كلاسيكي دخله مجموعة من الفنانين ومجموعة من المفكرين. هنالك أقيمت الاختتام أسبوع المسرح الذي استدعينا من أجل تفعيله والمشاركة فيه. وحينما وصلت اللحظة كي أقول كلمة طرحت على المنصة أن تكون مداخلتي بالأمازيغية. وقع حرج ووقع لأن كانت الترجمة تمر فورية، فقالت للمسؤولة عن سير الجلسة هادشي كنقول في أكتوبر سنة 2000، قالت لي ضروري تشوف شي واحد في القاعة اللي يدير واحد الترجمة يكون كيفهم الأمازيغية ويدير الترجمة باش نقدروا حنا نترجموها للغات أخرى كي يستفيد الجمع، لأن كانت هنالك عدة جنسيات وعدة فنانين من عدة دول، وأنا كان إصراري أن تكون بالأمازيغية. فالجميع حينما نظروا إلى القاعة الكل أشار إلى شخص واحد كان هنالك يتوسط القاعة، وتقدمت إليه وقلت له الوفد المغربي تكلموا بالفرنسية، تكلموا بالفصحى، تكلموا بالدارجة، أنا بغيت تكون المكالمة عفوا 20 دقيقة ديالي تكون باللغة الأمازيغية. وراه قالوا لي باش يمكن تكون يعني تقوم بهذه المهمة، قال لك بكل فرح مش المازيغ مش زيار غير بين سيدار، فما كاين حتى مشكل أنني نقوم بهذه الكلمة. وكان هذا الشخص الفاضل هو أحمد أبو طالب. لم يكن في الوزارة ولم يكن في العمودية، وقت ذاك كان شابا وكان اللون ديال الشعر ديالو أسود. الآن بالسياسة وبالتعامل اشتعل رأسه شيبا، ولكن نفسه شابة. هذه خلاصة وهذه للذكرى وللتاريخ أقولها، وللمكرم وضيفنا العزيز أن يؤكد ذلك. ولكن أخلص من هذه الحكاية أو من هذه الواقعة
إلى شيء أربطه في عجالة كما تفضلت بأن طلبت من الأستاذ سيد عبد السلام أن أخذ أو أختلس هذه الهنيهات لأقول في هذا الريف كما قال شاعر القضية الكبير محمود درويش: على هذه الأرض ما يستحق الحياة، في هذا الريف ومن أبنائه وبناته من خلقوا الحياة. هذا الشخص الجالس أمامنا والمكرم، وأهنئ إدارة المهرجان أن فكرت في استدعاء لتكريم شخص ذهب من اللا شيء، هاجر باللا شيء إلا بحب وطنه والوفاء لقيمه. أبكيتنا يا وطني، أبكيتنا. حينما تقدمت من أستاذك ورفعت من قيمة من علمك ومن هيئك لكي تخوض الحياة بهذا الاقتدار الذي نحييك عليه. المغاربة فين ما مشاو رافعين الراس لهذا البلد، لذلك نحييك ونحيي كل فتاة وكل شاب من هذه البلاد الطيبة ومن منطقتنا الذين يحاربون الفكر الداعشي ويعملون من أجل أن يكون الإنسان المغربي إنسان وطني في الممشى رفع راسه مرفوع الهامة أمشي. Merci. Mesdames et messieurs, je ne sais pas si on a quelques minutes pour un échange avec le public. On va prendre quelques questions. Levez la main s'il vous plaît et soyez bref. Posez des questions, des vraies questions et pas trop de réflexion s'il vous plaît parce que nous avons très peu de temps. Merci. Faites très rapidement, je donnerai la parole à cette dame qui fait, depuis un moment je pense qu'elle va partir. Bon, c'est rapide. Je dirais juste mon admiration. Je suis écrivain algérien qui vit en France et qui est parti à 9 jours près. Comme c'est Al Boutaleb, moi j'étais parti